Khulumbaikha chini takhuk tei bukhuk songno. Tei hari buisu tei buisuni belai belai khe hambai. Chwng 11ta, hor 11ta somoio Goria melani kiphil phai. Goria mela wngkha kami kwtal ba para kwtal ba Noabari killani. Tini Goria mela thang kaisa obigota wngkha, kwtal obigota. Bomo hai puila gate hamani bwskango no chini 30 Bagma elakani bidhayok Shri Rampada Jamatia jini poster ba Bharatiya Janata Party ni soho sobhapoti ni poster swswijak. Tei kisa hingwi thangkha hwnkhe no, kisa hala kasakha hwnkhe no Tipra Mothani lenglamani jaga ba free water distribution ni kaisa nok, nokthai chikonsa. Kherphangni nok lai thangbaimani pore hwnkhe bo tei kaisa kotorma khaiwi aro bo haino free distribution water hinwi nok kotorma khe tanglaijak Tipra Mothani. Hwnkhe kok hwnkhe omo hai, chwng je Jamatia hodani bwsa ba chwng jara Jamatia hoda bai kwrwng tongnai borok ba chini jara Baba Goriano bisa chanai ba Jamatia hodani loge jara hoda o kubul tongnai, chini Jamatia hoda wngkha totally non political organization hinwi chwng sini phaimani ekta NGO. Hwnkhe o jaga o Baba Goria utsob to chwng sudu Jamatia hoda khaiya. Nini alka jara Debbarma, Reang tongnai borok jotono khai. Mela khe nini Jamatia hodano kotor kotor khe khaiyo. Hwnkhe oro jaga nukha, ang age rogo nukya kho. Taklai kwtal nukha je jar jar political party ni borok o Goria puja ba mela no kitingwi bektigoto prochar suru khailai tong. Nini chini 30 Bagma Bidhan Sabha ni bidhayok Shri Rampada ji, bo bo haino sara Bidhan Sabha o no boni welcome ni photo poster thelaio. Nini Tipra Motha bo haino 2 theke 3 hajar ni twi khaui nini bishal borok nok tangwi fan ten lagogwi se harok kwbangma tongrogwi aro jaga achukani bebostha khailaikha. Pradyot ni photo thegwi borokni Tipra Mothani ekta political symbol ba flag bai nok tangjak. Hwnkhe swngani muchungmani khe hai chini ekta non political organization o ekta rajnoitik dol bahai khe borokni ei je kormosuchi bo khaini sujok mankha ba jara khai tongnai rok borokni bokhorok khe kwrwi de omo ekta non political organization hwnwi. Jara chini Jamatia ha hodani jara kotor kotor tangphang okra rok bo haino kisa uansukna nangmani je oro jaga sentiment jinis wngmano. Obviously nini jeni poster phano wngthung swswi rojakha, belai nindajonok, belai chaya. Hwnkhe ekta mane nungra rajniti ni oro jaga ei bephreng srishti wngano. Hwnkhe omo ta hai wngya na twi hwnwi chini Jamatia hoda rok twma podokhep nai tong na, najak de najaya de, omo ekta siwani bepar. Borok oro jaga 2-3 hajar ni twi khawani mungwi oro jaga 40-50 hajar ni nok tang tonglaikha. Borokni lenglajaknai office hai khai. Hwnkhe o rang no aswk si Jamatia hoda no hajak tongo hwnkhe ba borok o 40 hajar taka no donation no khai rwma bwle direct no. Ekta party ni bumung khaiwi donation no khai rwma bwle oro jaga nwng hakhe nijeni political party ni phaida no tisani bagwi oro jaga hakhe khai nangya bwle. Hwnkhe omo kwtal experience belai dukhojonok wngkha. Poster rok swswi rojak wngkha, hwnkhe oro jaga taphano poster rok khibijaya kho, oro jaga poster kwswijak. Bo bo ekta borokni ekta mane prochar wngwi tongkha. Hwnkhe omo ekta non political organization ebong bishes kore chini Jamatia hoda ba Baba Goria jeta utsob chwng palaimani. Bo totally non political organization o oro jaga political ni borok oro jaga hawi je borokni party ni prochar hai khai tongmani, oro jaga election movement hai khai tongmani. Hwnkhe omo ani bektigoto le ang chajakliya, jara chini ha hoda tongnai ba chini jara teibo kotor kotor chinta bhabna khainai, borok bo haino o jinis rokno tei kisa uansuk nailai thung, deeply chinta bhabna khainani dorkar tongo. Kherphangni nokni ontoto 1 kilometer baire phano omo tahai khailai kha hwnkhe apotti, hoitoba ang wngwibo apotti janokya wngkha mung. Kintu oro nukha mela prangono nini kherphangni nok tola se omo tahai cholelai tongkha. Yang bo kherphang nok sokya kho swkang hala kasama jaga se poster swswijak rok khe ekta prochar bobo wngwi tongkha. Hinkhe omo political party ni nini prochar khaina ekta destination jaga ya. Suja kok. Bo hai hinkhe nini teibo kwbangma kubun dol tongo, Congress tongo, IPFT tongo, CPM tongo, borok bo haino borokni ekta twi phaima khamung. CPM bo 25 bosoro borok Jamatia hodano Baba Goriano utsobo twma sahajyo sohojogita khai phaikha, twma building, twma infrastructure roi phaikha, twma resource roi phaikha, bobo boni cha twi achok sinai na, hakhe wngmaya. Haini bagwino omo ekta non political organization hwnwi chini Jamatia agini sini bo sini phaijak. Omo tahai jodi wng tongkha hwnkhe kuno party si thik khai rw sinai, agami bosoro swba Jamatia hoda okra wng sinai. Hinkhe hakhe to wngmaya ble. Hinkhe o jinis rokno tei kisa deeply chinta bhabna khaiya nango chini jara ha hodani okra chakra tongnai ebong political party ni organization ni jara borok tongnai, kotor kotor borok tongnai, borok bo haino tei kisa chinta bhabna khaiya nangmani. Agami bosorogo omo tahai jate wngya na twi o jinis rokno lokho khaiya nango. Hinkhe nini omo tahai je poristiti wng tongmani, tak chini Pradyot bo haino oro jaga chief guest hisabwi sogwi tongwi. Hinkhe bo bo haino oro jaga boni jemon political basono jemon kok samani hai, oro bo ekta hoda joto political party ni borok phaiyo, bibinno dhormo kormo, Christian hoya, nini Hindu hoya, Muslim hoya khe oro jaga utsobo phai manjak tong phaiyo. Hinkhe oro boni political ekta situation ni bason oro samani hai khe bason roi tongkha. Hinkhe hai wngmani ani bektigoto torof theke le chajakliya, karon omo ekta non political organization, ang bar bar no ma sao non political organization no omo tahai prochar jar jar flag ni rong twi laiwi janija chinno twi laiwi hai rok wng laimani chajaya, hinkhe bwskang bosoro hoitoba teibo boni list bangsinai. Jodi Jamatia hoda omo tahai khe bono tabukno boni somadhan khaina rwkya hinkhe teibo list bangsinai. Hinkhe mela o dogan pat rok rwlai nangliya, jar jar political party ni advertise khelai sinai, swba twma rwkha, swba ei sei bokor sokor. Omo ekdum mwchangliya, ang mwchangjakliya, ang oppose khaio. Chini Jamatia hoda rok tei waisa nailang thung. Jotono hambai, ang belai chajakliya, dukho wngkha. Haini bagwi nirok chajak wng tongkha, khe ano maaf khaijabaidi, ebong jara chajak tongnai borok bo haino chini next jokhon meeting sitting Jamatia hoda rokni wngnai, aphuru botrokno teisa salaiwani nango. Jodi chajak wng tongbaila hwnkhe, marjona sago, khoma sago, nakar baijadi, haiphano ang ani bwkhani kokno le ma sasinai. Jotono hambai.